Bienvenue dans ce guide technique sur le Dell Inspiron. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dell Inspiron fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un disque dur défaillant. Ce bruit peut être dû à des secteurs défectueux ou à un mécanisme interne qui commence à lâcher. Ignorer ce problème peut entraîner une perte de données et rendre votre appareil inutilisable si le disque dur se casse complètement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, d'un nouvel disque dur compatible et éventuellement d'un support de disque dur si nécessaire. Avant de commencer, assurez-vous que votre appareil est éteint et débranché. Retournez le Dell Inspiron et retirez la batterie si possible. En utilisant le tournevis cruciforme, dévissez les vis qui maintiennent le panneau d'accès. Prenez soin de ne pas perdre les vis. Une fois le panneau retiré, localisez le disque dur. Il est généralement fixé par des vis. Dévissez-les et déconnectez délicatement le câble du disque dur. Cela peut demander un peu de force, alors soyez prudent. Si vous rencontrez de la résistance, vérifiez que toutes les vis ont été retirées. Une fois le disque dur extrait, insérez le nouveau disque dur en suivant les étapes inverses. Reconnectez le câble et revissez les vis pour le maintenir en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Replacez le panneau d'accès et révisez toutes les vis pour vous assurer qu'il est bien fixé. Remettez la batterie en place et branchez l'appareil. Allumez-le pour vérifier que le nouveau disque dur fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à effectuer régulièrement des sauvegardes de vos données. Utilisez un logiciel de maintenance pour vérifier l'état de votre disque dur et remplacez-le dès que vous entendez des bruits suspects. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.